Günaydın arkadaşlar. Haliç'teyiz yine. Sabah sisli bir hava var hafiften. Kapalı hava. Bugün 23 derece gösteriyor normalde ama şu an kapalı. Önümüzde de bir kefal atlıyor. Maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Kaç defa atladı. Diğer bir yanda uzun oltacılar var. Lapala atıyorlar. Çinekop'a, dişliye. Bayağı bir tekne kalabalığı var. Şu an 8 tane saydım. 8 tane tekne var. Habire dönüyorlar. Burası Çinekop'un yatağı. Tabi sadece Çinekop değil. Sarı kanat, arkasında lüfer de yapıyor burası. Arkadaşlar spin yapıyor. Hemen hemen her sabah geliyorlar. Geçen iki arkadaşa sordum. Onlar eve gidiyordu arabayla. Arabaya bineceklerdi. 2 tane almış, sarı kanat almış ama bir tane buradan lüfer aldığını söyledi. Bir arkadaş lüfer tutmuş buradan. Bayağı da güzel bir balık maşallah. Burası böyle arkadaşlar. Burası neresi? Burası hemen Fener Vapur İskelesi. Görünen yer. Şu en son gördüğünüz teknenin orada gece hep orada çapa atılıyor. Orada çinekop avlanıyor. Sarı kanat avlanıyor. Tam yatağı orası. Güzel de balık yapıyor orası. Gündüzleri ise pek çapa atan olmuyor. Devamlı bu şekilde geziyorlar. İşteyi kovalıyorlar. Dün arkadaşım Kabataş'a gitti. Onlar tur düzenliyor. Çok güzel istavrit çıktığını söyledi. Adam başı 2 kilo 3 kilo almışlar istavrit. Denizin ne vereceği belli olmuyor. Spinde durdurak yok arkadaşlar. Devamlı at çek, devamlı at çek, devamlı at çek. Rızıkları bol olur inşallah. Tutarlar o kadar emeğe, o kadar güce. Nasip kısmet her şey. Şimdilik o kadar arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Herkese sevgiler.